Hríhleipan! Komdu sæll. Ertu að tala við mig? Já. Ég þekki þig ekki. Nei, en viltu ekki kynnast mér? Nei. Gerðu það? Nei, ég vil ekki kynnast þér. Hvernig veistu mér að ég sé frábær? Frábær? Þú? Já. Allt í lagi, kannski ertu frábær. Hefur einhver áhuga mál? Nei. Nú, þá vil ég ekki vera vinur þinn. Sjáðu. Hvað? Sjáðu. Sjá hvað? Já, sjáðu puttana mér. Hvað með hann? Sjáðu, ég get brotið hann. Vá, svaka merkilegt. Já, en ef ég rífa mér hendina, viltu þá vera vinur minn? Já, veit það ekki. En ef ég ríf báðar af? Ok, leðum að sjá. Já. Engan endur. Æja, ok. Ég skal vera vinur þinn. Frábært. Eigum við ekki að taka því hendur upp á það?